yesi de fu yere. Meki a yere den yere. Bofu dofu taki wan sani meki den taki fu de. Yesi de fu yere. Meki a yere den yere. Bofu dofu taki wan sani. So, lukuman. Lobi, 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 lobi. Elo mi e bari wan moi switi nice kaakiti odi. Ala den sma ini a buskondee. Vanaf oosten gwe te a ini a westen. Èn a zuiden gwe a ini a noorden. A so mi e bari ala wan moi switi odi. Tori, a leki. Èn te a leki kaba, dan a de tapu talmenti. A de kibii sani moo. Dan wi e suku fu minimini en, bodobodo en, moi en tyari kon. Pe un kan fusutan unsrefi de tapu wan lijn. Enkel na fusutan unsrefi, begrijp unsrefi. A dati na a belangrijk sani fu a ten di un de a ini ya nownow. Ya, taki pikinso abra social media. Un ben taki a ini den ten di psa kaba fu en. Ma wi e si taki wan lo sani e pasa ete. Èk kenki a kon a ini. Want a social media, a e tyari furu buya, hipi buya, a e tyari gi un. A mi koli un, heel duidelijk a mus de gi un taki a social media, a abi en bun se. Ma dan tumsi wi e meke gebruik fu a bun se. Wi e luku a takru se, wi e meke bun gebruik fu en. Omdat efu yu luku den sani now a ini a goontapu, dan ala sma kan go, yu abi yu telefon, yu abi yu netwerk, dan yu e du yu sani. Yu e taki san yu wani poti a social media. Yu e go onderzoek a sani di yu e taki abra en. Yu e onderzoek en. Yu fii fu taki wan sani, yu wawan denki na dati, dan yu e taki dati. Dati e buya hii libi makandii. A heri samenleving a e buya. Dan mi mag taigi yu. Omdat yu abi sma di e biibi a ini san yu taki. Ma terwijl na a ná tuu sani yu e taki seefi, a wan sani di yu denki taki a so a de, a so yu ben sa wani en, a so yu ben sa wani si en, dan yu e taki taki na dati nen. Frow, wi e luku en a ini Saanan ya, kon un luku en. Go miti a regering fu un ya. A regering, den e tii den fasi. Ya? Na wan taa regering dan a regering di ben pasa. Ya toch? Den de a ini wan taa situatie. Leti enke fa yu als persoon de a ini wan span situatie. Want a situatie di yu de a ini nownow a span. A kwinsi, a lai kwinsi. Dan na so a pisi fu bestuur seeka fu a kondee e tyari kwinsi. A dati san un ben bereken gi a regering tu. A regering a no zomaar. Den taigi un kba taki den go teke wan leigi kasi aba. Dan mi kan taigi un taki na a leigi kasi un wani. A hii kondee ben de ondersteboven tu. Dan den man abi a pisi wooko de fu kaba fosi fu tyari go moo finifini. Den abi poti a libi tapu lijn. Ala den gebieden. Den abi fu hari den kon baka, poti den tapu lijn, fa den sani mu de, fa den structuur den sani, fa den mus seti den sani, fa den mus stuur den sani, ala den sani dati den man abi fu du baka a ini ala sectoren fu a kondee. Dan den abi meki muiti fa fu kai pakisei, tyari moni kon fu tanga a centrale bank fu un baka taki ei, a stabiel. Un kan abi wan bun koers. Un kan abi wan, dus oli nái opo zomaar moo, disi nái opo zomaar moo. Den abi fu du dati. A no wan pikin wroko. A ná wan wooko fu 5 yari. Fa wi e taki ya, baka 5 yari stem de baka. A mi e yere taa sama e bari kaba, dan mi o stem. Nee, juist yu mus stem gi den man baka fu du a bun wooko san den de bezig anga en now fu a doro a presi pe a e doo. Wi o fii wan pikin switi a ini a ten di un de ya. A lei taki un mus teibi en even, dati mi e koli un. Un mus hori span even, a taanga gi den man. Den man e suku a pasi ete, den man e seti den sani fu kon poti tapu talmenti, den sani mus sidon bun, fu den man stuur den sani bun, fu un kan tan lolo go doo. Ma tide fu den man kon, kande den feni wan moni tide, brrr, den e tyari moni de go, brrr, a kaba, dan san e pasa tamaa baka? Dan wi e kon a ini a sem boto baka. Èn dati no mag. Te un komoto a ini, a mus tan taki un tan komoto a ini, na gwe wi e gwe. Pali wi e pali e gwe. Wi e pali e gwe te dan un feni wan moto luboto. Dan a e go moo snel. Ya. A dati luku, efu yu abi yu osu, dan a booko yu be e tan a ini, a yu osu booko. Yu abi fu seti a osu fosi moi nais, osi yu go tan a ini baka fu yu libi switi. Yu no go naki tu panga bambam, dan yu gwe a ini a osu, gaan bigi olo de a seisei, tyali e kon, wataa e boro a ini a daki e kon a ini. Nee toch? Dus na so yu vergelijk a systeem fu a kondee. Den man abi fu poti en echt tapu lijn. A te den man poti a sani echt tapu lijn, moi nais, tyari kaba. Dan den man o bigin bestuur, dan den man o luku ala den factoren. San den e du gi ya, san den e du gi anda, san den e du anda, dan un abi wan stabiel libi. Leti enke te yu o go a ini a osu fi yu. Te yu meki a osu, yu kengi yu daki moi, yu kengi ala fa panga be de, yu poti ston moi, felifi en, seti en moi, tyari kaba. Dan kande bij a dei di yu e go a ini baka yu e wei en. Yu e kai sama kon sidon nyan dringi moi, yu breiti, a osu fi yu de stabiel te yu go a ini. Neks, ala kai wataa na yu de opo kon a ini moo. Sma no kan kon pipi moo. Ma tru a fosi sma be kai pipi. Yu de ini yu osu, sma de a doose e pipi e kon a ini. No! Dati den man wani du anga a kondee. Dan mi e feni taki dan un poti unsrefi tapu den peesi de. Un no de a social media moo e taki sani. Ala sama sani, fu na wan minister taki wan sani. Yu leki wan sma di no du onderzoek tapu a sani. Yu leki wan sma di no si pe a kondee e go. Yu leki wan sma di no sabi san na a probleem. Dan yu o taki, yu o leg uit taki no, a sani dati no bun so, a kande den man ya lawlaw man ya. Den, no, a nái go bun. Un stop anga den sani dati. Èn un e du wan sani owktu. Iya, mi keur en af. A kosi san un e kosi president, nanga a kosi san un e kosi vicepresident, a sani dati mus stop. Fu mi parti den kan meki wan wet, den sma di e du den sani dati, fu den kan luku fa den kan strafu den sma de. A president fu a kondee, ne yu e kosi so. A vicepresident, ne yu e kosi so. Ma den wani meki muiti gi yu fu a sani switi gi yu. Kon de eerlijk. Yu begrijp? Meki un de falek bun go miti a regering. Un arki san den e taki, dan un luku san den e du. Ma un no taki sani zomaar. Want je bent geen deskundige. Yusrefi a no wan deskundige fu a sani di yu e taki fu sama mu biibi a ini. Fu tyari buuya kon. Corona sani kon ya, un taki un sani te. A sani dati e moo erger a sani fa a de. Meki a kondee tyari. Want mi e taigi yu, a 5 yali no sai seefi fu den man ya mu tyari a kondee. Fu a pisi pe a kondee ya saka go. A sa kondee no saka go a pe yu denki. Yu mus go, dan yu go e luku den sani, yu mus go pe den sani de fa den sani. Daarom meki mi e taigi yu taki yu mus du wan onderzoek fosi yu o taki. Efu yu du wan onderzoek dan yu e taki aan de hand fu a bun onderzoek di yu du, dan oké. Dan kunnen we praten. Ya? Ma yu no du onderzoek, niets. Dan yu e taki. So deskundige, yu e moo buuya a kondee. Yu na wan fu den sma di e buuya a kondee. Un gi a president anga vicepresident a gelegenheid, meki den seeka dati den stuur gi unu. Den de baka a stuur kaba, meki den seeka dati den stuur gi unu. Mi e luku fa un e kosi. Un e kosi president, un e kosi don en frow, ala sani. So lespeki un abi a ini Saanan. Pe mani go? Lespeki kaba fika un. Want yu no kan du a sani dati. Na president. Taa sama e yee, ala peesi peesi e yee. Ma san un taki, un e meke wan afspraak. Kon un kengi a mani fu un. Kon un gi a regering a kans meki den regeer. Den e taki en tu, want denseefi e si a kwisi di un e fii. Denseefi e fii a pina di un e fii. Denseefi e si san e psa ini den wenki. Ala den man dati e taanga gi den fu den mus kon na wan, ma den á wani en so. Ma Saanan sma, un libi taanga. Un hori en. Un o naki wan sani booko, dan un o go bigin wan baka, dan un o klagen, un naki booko baka we. On ten un e kon sidon? Un de a ini wan situatie kba. Kon un meke muiti fu komoto a ini. Ma mi taigi yu taki, 5 yali no sai den man ya fu puu ala problema san de. Ma san den man puu, den o puu zeker. Ma a kwisi a o de ete. Tori leki, tori taki, dan un taki so. Te taa wiki baka anga wan bun moi aflevering èn wi e tyari doo san wi ben fika. Maar wel kande taa wiki wi o abi masa Robbie Amain ini a studio. Want a man, ma na afkati nownow toch. Ma wi o taki anga en fu yere fa a wooko de, te yu abi problem, efu fa yu kan miti masa Robbie Amain. A bun, moi odi, te taa wiki baka. Yesi de fu yere.